mate kizomsak. Tua le tua tungtawn pan na nuntakna uh ah Pasian Kha Siangtho nasepna tung ding maw? Tua dan. Pasian in ah na lungkhamna uh, na hamsatna uh tuamtuam panin ah hong hun khin uh a, Lai Siangtho pen Pasian hong pia in ah Sawltak a lian 16, a neu 24 panin ah 26na ciang. Sawltak Paul le a lawmpa Silas thumah khiatna thum kiang maw? Tua dan mah tu laitak na hamsatna uh, na lungkhamnate uh panin Pasian hong hun khin uh. Sawltak Paul le Silas pen thum kia hi. Tua thumah khiatna panin ah koi bang hong suak ta hiam cih leh, amau phunphun lo, tautau lo, thumthum lo, thu ngen ci khatna. A nihna Pasian phat ci. A thumna Pasian vangliatna tung ci. A lina a kihenna a kolkeng kehia ci. A ngana suakta. Amen. Tua ciang hamsatna lungkhamna om a leh phun lam zang lo ding, khuk zang ding, thu ngen. Topa phat ding. A yang lungsim kisam kawm mana. Sawltak Paul le a lawmpa Silas in ah a lungsim tak tawh a phat ciangin ah Pasian kiangah tua tung mawk ei ve. Tung ahih tak ciang tua biakpiakna pen namtui ahih tak ciang tua a namtui tungtawn panin Pasian vangliatna thakhat thu a, a thum uh a tung mawk ei ve. A thum uh lawp ci Pasian vangliatna hi. A kolte kisukhia ci, suakta. Tua ciang na hamsatna, na lungkhamna tuamtuam panin ah tuni in ah Jesu Kha Siangtho in hong hun khin uh a, Kha Siangtho in ah na sem nuam maw, i nuntakna ah. Tua dan. Kha Siangtho mun i piak ding kisam. Kha Siangtho aw kei hong lawng in ci mun i piak ding kisam. Tua pen thupi mahmah. Thupi mahmah. Tua ciang Pasian in ah pen na pawlpi uh zong pen amah i Kha Siangtho lamlahna le amah i kammal tawh kalsuansa banah na pai tohtohna kawng le bang khangsak toto le, khangsak toto, khangsak toto, khangsak toto. Mi zong pen hong kibehlap toto le dam tua bang, tua bang pai ding. Tua dan pai ding. Pasian tua zong hilh maw, tua zong hilh. Tua khit tak ciangin ah no lakah Pasian in ah a lawt nop mi om. Kei zong a mi lian kei hong thei lian nai lo. A mi lian kei hong tel takah kei hong ciang lo. A mai hong lak lo. A dang teng bek hong lak. In ah den ciang thu ngen leng Pasian in ah hong lak a om in maw. In ah no zong kei ka na kiap ding. Tua le tua tu tua Pasian hong lak ding na nau sem in Pasian kha in ah. Tua dan. Pasian phatna pen bangzah ta thupi hiam cih leh, Paul tawh a lawmpa in ah Pasian a hong phat tak ciangin ah, a lungsim khempeuh tawh hong phat tak ciangin ah, a khut a khe a a kihih kol khempeuh tawlkhia ahi. Vantungah a kizang ding pen bang hiam cih leh, Pasian kiphat ding, tua bek ei ve vantung kizang ding. Tua pen leitungah i zang lian tak ciang vangliatna pen khauh tua. Bang hang hiam cih leh vantung kizang pen Pasian phatna bek ei ve. Tua ciang vantungah a kizang khat bek pen leitungah i zang lian tak ciangin ah vantungah a kizang khat bek pen vangliatna a khauh mahmah pen leitung kum suk mawk hi. Tun ken vantungah pen Pasian kiphat ziahziah, kiphat ziahziah hi. Tua kiphatna munah Pasian vangliatna pen ahi ci ziahziah hi vantungah. Tua pen ken leitung panin ah ka lungsim khempeuh tua Pasian ka phat tak ciangin ah tua Pasian i vangliatna pen direct a ka tungah kum mawk hi ve. Keima nuntakna Satan i hong khitcitna khempeuh tua Pasian vangliatna hal tum mang hi. Beisa. A khatna thu ngen ci, thungetna tawh bei nai lo. A nihna la sa ci, la a sak lian ci a kol khempeuh tawlkhia mang ci. He, suakta ci. A khatna thu ngen ci. A nihna la sa ci. A thumna, a thum kilawh ziahziah. A lina tawlkhia kol khempeuh, khencipna khempeuh, ngana suakta. A thum cingpa nu piangthak lo hi zen hi. Nang zong limta na lungsim khempeuh tawh Pasian na phatna ka leh nangma nuntakna tungtawn na Pasian na hong sem. Tua pai. Pasian nasepna vangliatna kei leh ngah lo. Vangliatna kei ngah lo. Tua hun ciang vangliatna kisam. Tua vangliatna pen hong tun nanga na lungsim khempeuh pia na khut na lamna nga dai hong tun ding. Bang a deih mite tawh kipia ding ci. Jesu in ah pen mi khempeuh a masa ding a hong koih ei. Jesu in ah mi khempeuh a masa ding a hong koih. Hih tengah Jesu in ah mi khempeuh a masa ding a hong koih ei. Tua pen mihing khempeuh a kigual ei ve. Jesu in hong sam ei ve, hong pia ding ci hong sam. Ei lampa pen i letkhana zahzah, i deihna zahzah a kikahto hi lel ei ve. Ana Jesu in hong kai lo. Ai, hih teng pa Jesu in hong pai un ci hong sam. Ei pen a nuai a kiom ei ve. Jesu in a tung pa hong sam ei ve. Ai, yang Jesu sapna nang pen na letkhana zahzah, na sangna zahzah, na kahtohna zahzah pen nang tung ding. Nang hih tungah hih ciang kahto maw, hih ciang kahto maw, hih ciang kahto maw, hih ciang kahto maw, hih ciang om lai maw, tua kei a nungah om lai maw. Na nuntakna koi tungah om? Tua hi thupi. Jesu i koihnopna munah i om ding tua hi thupi. Jesu i koihnopna pen a sanna mun a masa ahi ve. Tua hi ve Jesu i koihnopna. Tua ciangin ah aman hong sam ahi ve. Jesu in a mi a sak ciangin ah lai khat bek sam lo. Nam tuamtuam, nam tuamtuam, nam tuamtuam tawh hong sam ahi ve. Tua Jesu sapna pen mi tampi takin a kingai a kitel lo. I tel lo hangah i suakta thei lo. Ahi hang a tel a, a dawngpah, a paipahte pen Jesu amau ding a hoih pen bawlsak. Adam le Eva mawhna bawl ahi ve. Jesu in a kibukna thei ahi ve. Ahi hang samse mawk ahi ve. Bang hang, amau dawng ding a amau mah kizo ngiat a hong pai kha ding thei mawk ahi ve. I hihna bangah i pai ding hi Jesu hi. Halleluiah. Jesu kiangah a zuan a hoih a dik kuamah om lo. A hoih a, a dik a zuan ding a cite bang zuau gen hi. Leitung mi a dik kuamah om lo. Jesu hang bek a kidik. I hihna bangah i paina kal kidik ding. Tua hi. Kei zong ni nang tua nan mah piat pia piat hong kiuk zo nawn lo. Ka hihna bang ka pai ciangin ah theusa zia. Jesu i khau, tua Jesu kha in hong pei zia ka nuntakna kikhel hi ve. Jesu gupkhiatna kithei hi ve. Ahi hang singlamteh tungah gualzawhna kingah lo ahi ve. Bang hang kingah lo? Singlamteh tungah a gualzo Jesu pen en i sungah mun pia lo. Tua hangah singlamteh tungah gualzawhna kingah thei lo. I uppa pen mun i piak kul hi. Tua le amah gualzawhna pen ngah ding hi. Tua lo ngah lo. Tuibung pen ka mai om ahi ve. Ka dawnna le tua tui pen ka sung lut bek ding hi. Ka tawi ciang bek ka sung lut thei lo. Tua mah bangah Jesu pen muh ciang le tawi ciang le thei ding hi lo in ah sungah lutsak ding kisam ahi ve. Tua tui ka lutsak tak ciang kei a ding tha hong piang. Tua mah Jesu i sungah i lutsak tak ciang ah amah i gualzawhna khempeuh i sung pan kipatkhia ahi ve. Hei, i sung pan kipatkhiat tak ciang Satan kizom pan. Jesu i vangliatna pen a pualam pan kipan lo, i sung pan bek kipan masa. A khatna pen i sung pan kipan. Tua hi ciang a nihna a pualam pan zosak ahi ve. A thumna ama minthanna kilangsak a. A lina na thamang ding vantung ah tam mahmah hi. A ngana leitungah zong mi nuai ah ngiat lo ding. A gukna na suan khakte mi nuai ah lo ding. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu in ah kumpi David kiang kamciam sa ahi ve. Na tapa Solomon ka deihna bangah a gamtatna kal le a kumpi tokhom ah ko a tu lo ding hi ci. Amen. Tua ciang ei zong Jesu deihna gintaitelna kal le pen i suan i khak i tu i tate pen kuamah nuai ah ngei lo ding. Tua hi cia. Ahi zongah Jesu nungzui khat pen amah tun ken Jesu nungzui ka hi ve, Jesu thu gen ka hi ve. Keima an ka kisak le ka kisak lo pen tua thu khat ci ni. Jesu in a pen ka man le ka man lo koi tung bang lak ding hiam cih leh ka tu ka tate tung tua bang lak ding ei. Hong lak tua ding bang lak. I man a le i tu i tate pen lamsang amah mi zat ding a tawp pen khat peuhmah kai ding. Ahi hang i man kei le i tu i tate pen Pasian lamah kuamah ut lo. Pasian lam tawhna zong ngah lo. Hi ci leh mang ding. Tua munah i man le i man lo kilang ahi ve. Bang hang, David pen Pasian deihna bangah nungta ahih tak ciangin ah a tapa Solomon Pasian teel pah ahi ve. Tua ciang Jesu thu i genna le Jesu nung i zuihnate ah pen i suan i khakte tu tu hun tak ciang i gah pen kilang pahpah ta. Tua ciang eima i kisak le kisak lo pen i gah en ziau leng a phi paw pahpah ta. Tua dan. Tua ciang i gah om kei le pen min hong um lo. Tua ciang Jesu bang gen, a gah in na en un ci. A gah in na en un ci. Mihing khat pen a lungsim sung om dan a kampang pau hi ding hi ci hi. Jesu i sung om tak ciangin a khuavak gamtatna khuavak thu bek kigen ahi ve. Khuamial thu kigen nuam nawn lo. A gah in en un ci ziau ahi ve. Halleluiah. Tua ciang i gah theih nanga, gah hoih i gah theih nanga a kung pen a cidam phot kul ahi ve. A kung a cidamsak ding pen Kha Siangtho ahi ve. Tua a kung pen i pumpi ahi ve. I pumpi pen a khangsak ding, a picingsak ding pen Kha Siangtho ahi ve. Tua ciang i khan nop a le Jesu mun i piak kul ahi ve. Tua lo kikhang thei lo. Tua lo ngah lo. I theih pen i theih hi le i neih le i theih kibang lo. I neih lian ciang i khel mang. Mi hong khak te le kua tu kua ta in khak zo lo a kipai le thei lo. Min bangbang lian ciang kinuihsan ciang ei kihampha lam in kitel. Pasian bang hi lian ciang kha sungah a picing mahmahte pen itna neite hi ci. Tuate hi ci, kha sungah a picing mahmahte itna neite hi ci. Tua hopih ci. Kha sungah a picing mahmahte pen itna neite hi ci. Kum a pianthak zo bangtan bangtan sawt zong itna nei kei le a picing ngai lo hi ci. Upna, lametna, itna, hih thu thum om hi ci. Hih teng lakah a lian pen itna ci. Lai Siangtho in a gen hi. Tua hi tak ciang a kha sung a picingte pen, a picing mahmahte pen itna a neite hi ci. Tua itna kuamah deidan lo. Tua pen Jesu zia ahi ve. Peter in a keima minam bek a cihcih lai pen na mat banga miman kisuaksak thei lo ahi ve. Pasian in a ka ninguan khat lak hi teng nei na cia le ut lo, Pasian limtak hi. Tua khit tak ciang a minam lungsim tuate hong hemkhia ahi ve. Tua man Roma minamte kiang hong pai ta hi. Tua tak ciang na mat banga miman suaksak mawk ahi ve Jesu in a. Jesu in a sap a, a sap cil a, Jesu tawh kimuh cil a, Jesu in a bang gen Peter kiang, na mat banga miman kong suaksak ding ci ahi ve. Tua pen mi deidanna a hekkhiatna ciang piang pan ahi ve Peter nuntakna. Tua mah bang i nuntakna ah Jesu lamah mi tampi kaih nop a leh a tuamtuamte hemkhiat kul. Tua lo ngah lo. Ngah lo, tua lo ngah lo. Jesu in hong pia nuam. Ai en a lampi na hong lo i ciang hong lut thei lo a mah. Hemkhiat kul ahi ve. Tua pen ei hamphatna ding vive ahi. Na hemkhiat kei nang sung ding. Na hemkhiat leh nang hamphat. Ei ang pilvang kul ahi ve tua kikal ah. Pilvang mahmah kul. Tua bang i paina kha leh kilawhcing hi sia. Itna kisam mahmah. Tua i na kha leh na kha leh senpi, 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 senpi hi leh. Tuni ahi tengah hun gen ding beitteihna kisam ahi ve. Zingciang vang leh tua tengah hun gen ding beitteihna kisam ahi ve. Tua kisam ahi ve. Pasian sathau nuntakna ngah lo pia Pasian na i sep pen bang tawh kibang hiam cih leh thau om hi, thau tang om lo tua tawh kibang. Tua ciang Pasian sathau nuntakna kisam tua lo peuhmah gamtat ding hi lo. Kei bang Jesu na ka sepna ka leh beitteihna ka ngah kei leh kipan ngam vet lo. Bang hang hiam cih leh bangmah piang lo hi. Tua vangliatna bek, tua hangah kei tawh kizom un, kei tawh lo note bangmah hih thei lo ding ci hi. Tu mi pawlkhat hong lawngsak ei, khat bek hong lawngsak ding mi om ei ve. Tua tak ciang nga khong na va lawng nga le pen Kha Siangtho dah lian ding. Bang hang hiam cih leh amah hong sawl pen khat bek ei ve. Nangma deihsakna pen a li bek lam hong nei ve. Israel mi khempeuh a makaih Mosi in ah Pasian tawh kimuh ma pen a minamte ci le sa tawh vei lua ciang mi khat that kha hi ve. Ci le sa tawh kideihsak lua dah le maw, kimuh dahna piang zaw in ah Jesu deihna tawh pai le ki-itna kha. A hiang mi deihna lo. Jesu a hun, a hun, a hun ah, a hun ah na sep. Na nuntakna na sep pai na deih a le nang Jesu tawh deihna kizom ding. Ka le bang. Kamsangte tungah zong kingah lo ding, Pasian nasemte tungah kingah lo ding, tuilte tungah zong kingah lo ding, Jesu Topa a Pasian tungah kingah ding. Tua hi nak leh a hun a hun a man mi sawm. Man hi lo. Mi pen mi hi lo ding, Jesu pen Jesu kibang. Halleluiah. Jesu na letsak nak leh na hi lo sian ding. Kuamah hong zo ngei lo ding. Jesu hi a thupi. Nungzuite pen tuipi tungah a tinbaw tawh khual hong zin in ah, Jesu tuang lo, huihpi nung. Jesu a tuang tak ciangin ah huihpi dai in ah, a tinbaw pen a pai nopna uh tung ziau ahi ve. Na nuntakna pen tinbaw tawh kibang ahi ve. Tua tuipi pen leitung i kalsuanna ahi ve. Jesu na tuansak nak leh dai ding. Na geelna khempeuh aman tavuan laksak. Halleluiah. Tua ciang Jesu i a kisam i nuntakna. Tua na khat sem ding. Amen. Amen. I nasep pia ding ni la, thu ngen ngen ngai ni la, worship makaite zong pai un la, Pasian phat khawm ni. Halleluiah. Biakpiakna le phatna sungah vangliatna om. Sawltak Paul ten na zang khin. Tua sungah Pasian kha hong tung ding. Tua sungah Pasian vangliatna hong pai ding. Tua sungah Pasian kha na sem ding. Biakpiakna le phatna tua pen thupi mahmah. Halleluiah, praise the Lord. Amen. Halleluiah. Hola bala ka shala bala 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 ka shiri bili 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 bili. Bala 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 ka shala bala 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 ka shiri bili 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 bala ka shala bala ka shiri. Halleluiah, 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 halleluiah. Praise the Lord. Halleluiah, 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 halleluiah. Halleluiah, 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 halleluiah. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Halleluiah. Pialpa, pialpa, pialpa. Hola, hola, hola.